Hello to my wonderful listeners. One Family TV wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. N baadiŋolu, janniŋ n ka audiolu play ali ye de, n na ɲiŋ kibaaroo doolu naata ali ye naŋ de. N baadiŋolu, i ye a yitandi ko minister doo be jee de, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Ousman Bah, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Minister of Communication and Digital Economy ti de, Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow ye a dahandi a la dookuwo ɲiŋ na de, Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ de. N baadiŋolu, aniŋ i ye a yitandi ko musoo doo be jee de, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Hadijah Shie, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko Minister of Basic and Secondary Education, meŋ ye a loŋ ko ate le mu wo minister ɲiŋ ti de. I ye a yitandi ko ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a resignta de, a ye daha a la dookuwo ɲiŋ na de, meŋ ye a loŋ ko kari luulu koomanto kabiriŋ i ye a taa dookuwo ɲiŋ na de. Bon, i ye a yitandi ko muŋ ne ye a tinna a ye daha, ka a yitandi ko citizen passportoo le be a bulu, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Amerika diŋ passportoo ɲiŋ ti de. I ye a yitandi ko duŋ i maŋ ɲaŋ na dookuwo ke la Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo niŋ wo be i bulu ka i ke minister ɲiŋ ti de. I ye a yitandi wo le ye a tinna a maŋ soŋ a la Amerika citizen passportoo ɲiŋ ka a sayindi, a ye daha a la dookuwo ɲiŋ na de, n baadiŋolu de. Aniŋ kendiŋo meŋ ye a loŋ ko n ŋa wo le fo ali ye teŋ, Ousman Bah fanaŋ de. Bari moolu be ɲininkaroo la de, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ Sweden minoo, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Sweden banku diŋo ɲiŋ ti de, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu minister ti, meŋ ye a loŋ ko Minister of Information. I ka a fo a ye ko, you know, meŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ de, bari jamaa ka a fo a ye ko Doctor Ismaila Ceesay. Jamaa be ɲininkaroo la de fo ate fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a la banku diŋ passportoo a be a sayindi la le, meŋ ye a loŋ ko wo le mu a la citizenship ti de, meŋ ye a loŋ ko Swiss bankoo ɲiŋ kaŋ de. Ka a yitandi ko fo a be a sayindi la le, wo niŋ a maŋ a sayindi, fo President Adama Barrow be a fanaŋ dahandi la a la dookuwo ɲiŋ na le baŋ, meŋ ye a loŋ ko moo jamaa be wo ɲininkaa kaŋ de. Woto n baadiŋolu, ali na ɲiŋ lamoyi aniŋ hakkiloo la, aniŋ n bi naa audiolu meŋ play la ali ye teŋ de, ɲiŋ lamoyi aniŋ hakkiloo la, n baadiŋolu. Bii atelu ka a fo haa, a dunta teŋ ne, a bota teŋ ne. Gambia be ɲiŋ temboo meŋ to teŋ. Ousainou, finti ye diyaamu i la dipiteelu ye. Finti ye diyaamu i la dipiteelu ye. Noonte Gambia diŋolu bee be laa la ɲoo kaŋ ne, m bee be laa la ɲoo kaŋ ne, billahi wal kitaabi. UDP la ɲiŋ dipiteelu m bee be i fondi la. I te gaɲe la Gambia kono la, ali ye moo kutoolu tomboŋ, ali ye moo kendoolu tomboŋ, mennu ye a loŋ ko i daajikoo be ko Yankuba Darboe. Mennu ye a loŋ ko i daajikoo be ko, comme like, fenke a too duŋ, i ka a fo a ye ɲaadi, Rocky Malick Lowe. Ali ye moo tomboŋ, moo kendoolu tomboŋ, mennu ye a loŋ ko i daajikoo be ko, comme a too duŋ, i ka a fo a ye ɲaadi, Talib Bensouda. Baawo moolu ye wolu la dookuwo ke je le. Baawo janniŋ i be a fo la lambiri baa be n tonto, tambi moolu ɲaa be a je la le. Ɲiŋ dipiteelu ye moo, NPP dipiteelu la kuwo ye n kamfaa, tooɲaa de, wolu la kuwo ye n kamfaa le, bari a ye kaaɲandulaa soto nte ye ne de. Saayiŋ i ye i ɲaa dii meŋ na, i ye sondomoo bee dii meŋ na, i ko wolu le be i faasaa la, wolu faŋolu naata ke ɲaa doo ma. Wo le nte disappoint la ka tambi, mais i ye meŋ loŋ, u ye wo loŋ ne already. Ŋa a loŋ ne NPP dipiteelu wolu be mankutoo meŋ ke la, wolu niŋ i la presidentoo bee mu siifaa kiliŋ ne ti. Bari je, ntelu faŋolu la dipitee mennu ye a loŋ ko opposition dipiteelu be jikiriŋ i la ka a fo ko, hani a tara Barrow ye plane-olu dii i la, i be a fo la i ye n faasaa la le. I be loo la Barrow ɲaatiliŋ na, a fo la i ye ko n faasaa la le. Nigeria dindiŋ saboo ye a ke le. Bii wolu too felente duniyaa bee kono taariŋ. I taata TikTok baŋ, i taata Facebook baŋ, i taata hani laakira i si i too tara jee. Kaatu malayikoolu ye i too safee jee. De, ntelu la dipiteelu mennu ɲanta a fo la hani, n bankesa wulee nte soŋ na ɲiŋ na, Gambia nte soŋ na ɲiŋ na, bari itelu, i ye i bee daa fita, i ye i bee dendi tuk, i be deeriŋ palimentoo kono jee. Niŋ i ko i be a fo la i ko majority. Wo majority ŋa a loŋ ne wo majority wolu mu Barrow le taa ti. I sonta i maŋ soŋ wolu be a ke la le. Bari moolu ɲanta ite fanaŋ na balaŋo je la ka a fo ko n na moolu fanaŋ balanta ɲiŋ na le. Niŋ i ye motoo taa, niŋ NPP dipiteelu be motoo taa la, i ye motoo taa. Bari atelu maŋ ɲaŋ na motoo taa la. Ŋa ɲiŋ fo le biriŋ a tumoo. N ko ali kana ali buloo duŋ a koto la. Seetaanoo le mu saama a be ali nondi la le. A felente a ye ali nondi. Ali be taa la le, ali te i noo bondi noo la ali jaatoo bala de. Ali te i noo bondi la noo ali jaatoo bala. Ɲinnu be feŋ feŋ domo kaŋ jee haraamoo lom de. Fabakary Tombong Jatta ɲolu, aniŋ Barrow niŋ a la ɲiŋ moolu, i be ɲoo duku kaŋ kodoo meŋ bee la, Gambiyankoolu la taxoo le mu ti, n taroo le mu a ti. Ali ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke ali taroo ti, ɲiŋ maŋ ke ali taroo ti. Gambia diŋolu la taroo le mu ɲiŋ ti. Ali be wo ɲoo joo kaŋ joo ɲaa ɲummaa la, ali be doolu tu la jee mennu ye a loŋ ko fuwaaroolu le mu i ti. N na dipiteelu, billahi wal kitaabi, niŋ i ko majority le be NPP bulu la. Alitelu fanaŋ ɲanta, ali ɲanta finti la palimentoo kono, Gambia diŋolu ye a loŋ ka a fo ali ka balaŋ ne. Ali maŋ soŋ a la le biriŋ nuŋ. Bari silaŋ niŋ atelu be deeriŋ, ali ka a fo haa, majority le mu, majority carry the vote. Niŋ i ye vote carry, atelu ye bo jee, atelu ye a faŋ, Ala ye ali seneyandi. Majority carry the vote, niŋ i ye wo ke, atelu mennu ye a loŋ ko atelu mu domandiŋolu le ti, Ala ye atelu kamforoyandi le. Because Ala yaa tooɲaa le be jee. Bari niŋ atelu niŋ wolu bee denta, moo mondi ye suŋo tendi. I niŋ suŋo bee daa, ali bee daa be fulee kiliŋ. Ala baraka baake, kijeeri le mu, ɲiŋ kuwo ye n kampa baake le. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sila be jiki la jumaa la Gambia? Niŋ fondinkee meŋ wulita niŋ a ye a daa diyaa, wo si naa ke ɲaa doo ma, Ismaila Ceesay ɲolu ye i daa diyaa jaŋ ne, i ye kumoo bee fo. A felenti a keta ɲaadii le? Wolu faŋo felenti a kelen, a felenti, wolu faŋo felenti waati wo waati. Subhanallah. Mamadou Sabally ɲolu. Saayiŋ ntelu be daa la Gambia fondinkeelu m bila la. Naali maŋ bo moolu ɲaa ti. Ousainou Darboe le be ke la président ti Gambia kono la, niŋ Ala sonta. Ɲiŋ patindiŋ kuntaŋolu meŋ bee be naa kaŋ teŋ. Ɲiŋ patindiŋ kuntaŋolu meŋ be, niŋ meŋ lafita naa la, i ye naa kafu UDP ma. Party wo party wulita jee niŋ i ko yaa coalition o, coalition te ke la jaŋ koteŋ ke de. Niŋ meŋ lafita i ye naa kafu UDP ma. Warante i ye i la party loo i faŋ ye, bari UDP, ntelu be Ousainou Darboe tambi la. Ɲiŋ fondinkeelu saayiŋ bataata i bulu le saayiŋ de. A faniyaa foolaalu semboo warata de. A forondiŋ siyaata de, i maŋ ke foro ti. Saayiŋ fondinkeelu, ntelu be jiki la jumaa la Gambia kono jee silaŋ? Saayiŋ billahi wala kitaabi, niŋ ŋa fondinkee diyaamu la ali faŋolu je, n kijoo le kampara faŋ. Haa? Kori heeraa diyaata. Fondinkee saayaa bee ye a ɲaa loo ɲiŋ duniyaa kodoo kaŋ, i ye i ɲaa bo bankoo faŋ kaŋ. Feŋ te naa maŋ ke daadiyaalu ti aniŋ faniyaa fo. A jiibee de. Atelu ko haa, ntelu ŋa n na alifaalu tu jee, mennu ye kuluŋ noo i ye bii loo. Ali ko ntelu kana, fondinkee wo fondinkee ye i daamaa ɲiŋ UDP ɲaatonkayaa la jaŋ, a maŋ ke Ousainou Darboe ti, ŋa a ke président ti jaŋ. Billahi wal kitaabi, atelu fondinkeelu, n niŋ ali be kuntu la fo duniyaa ye baŋ pereŋ, n niŋ ali te kuu ke la jaŋ. Fondinkee wo fondinkee naata jaŋ ko i be loo la ɲiŋ bankoo le kaŋ kotenke, a te ke kuu la. Ala baraka baake, kijeeri le mu. Assalamu Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bemba Drame France fo NPP, annal baadimaa le mu NPP battalion commander. Faamoo keta ɲiŋ tili fuloo kono, ali faamata n na audio mee la. M be ali kontoŋ na baake, ka ali tentu, ka ali jegi, kabiriŋ Kartong fo Koina, ka a fo ali ye assalamu alaikum wa rahmatullah. Yoo, m baadiŋ Gambinoolu, kacaa kana jamfa baake saayiŋ teŋ. M be naa la ɲaato niŋ Ala ye a ke niŋ buloo bota mutariŋ dookuwo bulata. M be naa la ŋa naa feŋ doo le baa ali ye ɲoo to. Bari ali a ke Ala kamma, ali a ke kiilaa kamma, ali sigi ali ka ɲiŋ audio lamee baake, it's very important Gambia diŋ kendoolu ye, m be wolu le ma de. Ali ɲiŋ audio lamee baake. M be naa kumoo meŋ bo la ali ye ɲoo to. Foloo, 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 n tuloo be Alimaamu Jiba. Alimaamu Jiba joŋ mu ti? Atelu mennu be boloŋ kono, niŋ ali maŋ a loŋ, wo le mu Foɲinkoolu la dibitee Foɲi. A be Yaya Jammeh le nooma, APRC nkoo le mu. Kabiriŋ Yaya Jammeh bota jaŋ, i kente bula la Fabakary nooma, itelu be faɲende ka a fo le North Alliance, wolu le la dibitee mu. Bari Yaya Jammeh la dindiŋ le mu. A ko, ate ka biiloo meŋ samba musoolu la ɲaaka taxoo la, a be kuma kaŋ, lafita ka naa wo baa ali ye ɲoo to ka a jaabi fanaŋ pour a ka a faŋ keeɲaa loŋ, a ka a loodulaa loŋ, a ka a dandulaa loŋ, a ka a palaasoo loŋ, a ka malu, a ka keebaalu horoma, ka dindiŋ horoma, a ka a faŋ buɲa, a ŋa i bo kaŋ laa duniyaa la. Kiliŋ. Kumoo fulanjaŋ mu meŋ ti, n tuloo be ɲiŋ na alimaamoo doolu la, aniŋ n na lonnaa doolu be kuma kaŋ, dibitee buŋ ne ka décisionoo meŋ taa ɲiŋ musoolu la ɲaaka taxoo la, m be naa bo la ali ye ɲoo to. Meŋ be kumoo kuŋ na, moo fo ali ye de, i be saguŋ kaŋ kumoo kuŋ na le. Anduŋ niŋ i be kuma la moolu ye, meŋ be keeriŋ, i ka wo le fo moolu ye pour meŋ be keeriŋ ŋa a faham. Lafita bari nte la kumoo, n ka a ke meŋ, n ka a lawuli meŋ kamma. Atelu mennu be jamfariŋ, ali be ɲiŋ wulaŋ kono jana, ali buka telelu jiibee noo, ali si ɲiŋ audio ke Bluetooth la, ali ka a play, ali bee ka sigi keebaalu, dindiŋolu, ali ka a fahaamu ko ali be meŋ mee kaŋ aniŋ meŋ be keeriŋ a maŋ ke kiliŋ ti. Muŋ be a kono, politikoo le be a kono, aniŋ ka Président Barrow koŋ, ka a haasidiyaa, ka a jakuyaa, kenseŋ, faniyaa kaŋ, hani nafaa kiliŋ te a la. Anduŋ Président Barrow be daameŋ bii, hani a bota ɲiŋ mansayaa la bii, a be fo la le ko n na président kotoo, wo ka mansayaa ke le ka pare. Bari Président Barrow la boo koolaa, A be ŋayiboo meŋ sii la ntelu ma, n lafita n ŋa ɲiŋ dulaa le fo ali ye, ali fanaŋ ka a jiibee. Niŋ a diyaata ali ye, mennu be i la kuma kalantaani fo la, ali ka bula i nooma. Niŋ a maŋ diyaa, niŋ a diyaata ali ye, ali ka kuma kendoo lameŋ, ali ka ali kuŋ sumaayaa, bankoo ka dookuu, bankoo ka sumaayaa, hadamadiŋ ŋa hakkiloo tu n faŋ kaŋ baake. Yaya Jammeh, hani a la samuta kotoo, niŋ i ko i ye taa ka a laloo bundaa la, i ko moolu ye ko Yaya be buŋ kono. Moo kiliŋ te haaɲi la ko Yaya konko i ka a baa la. Wo le ka Gambia diŋ bee hakkiloo tiɲaa. Wo le ka a ke doolu borita Gambia, doolu ka i la bankoolu bula, doolu fagata, doolu baadee taŋ, mee baadee dulaa falloo hani siniŋ. Gambia bee kafuta ɲoo ma ka Ala daani, ka Kuraanoo karaŋ, ka sirifoolu daani, ka duwaa ke Ala ye, lonnaalu, waliyoolu, Ala la moo kendoolu ko Gambia mu misilima bankoo le ti, moo kende jamaalu be bururiŋ bankoo duguma, aniŋ moo kende jamaalu be taama kaŋ a santo, fo Ala si heeroo ke Gambia diŋ ye moolu toorata. Ala ka n la duwaa jaabi. A ka mansoo dii ali la. Ite meŋ be nameŋ kaŋ, n be ite le ma de. Aniŋ ite meŋ fanaŋ je nameŋ kaŋ jana. Niŋ ite keta mansa ti, i be mansayaa la, bee sonta ko ite le mansa ti. Wo koolaa moo le ka talifoŋ taa ka i baa nani Gambia kono, ka a laa a kaŋ fanaŋ ko nte le mu kaari ti, ali n na audio kii président ɲiŋ ko nte le ko teŋ. A si tu i noo to. A nte i lapi la, a nte i nani la, a nte i soroŋ na, a nte kuma fo la i ye. Ali ko ko ŋa kafu ɲoo ma UDP-nkolu be i la intérêtoo ɲiniŋ kaŋ, aniŋ ka président Barrow koŋ, ka a jakuyaa, ka a haasidiyaa. Ite ka bundaa wo bundaa loŋ, niŋ a si moo tiɲaa, i ka président Barrow kele a bee le la. Saayiŋ i ka bundaa miŋ taa, wo le mu atelu lonnaalu ti. Atelu mooro buntonkoo mennu be ɲiŋ wulaŋ kono. Parce que Seerekundankoolu jamaa be kono, wolu ka a loŋ ne meŋ be keriŋ. Bari wolu ɲaa be kuwo la luŋ wo luŋ. Bari mooro buntonkoolu mennu ali maŋ tara politikoo kono, ali be janfariŋ kooma jana. Niŋ moo naata ka ali ye ko, ali la aadoo meŋ ali bembaa ka a tu ali bulu, Barrow fele a ka a baayi. Barrow fele a ko niŋ meŋ ŋa a ke i be soroŋ na le. I si kamfaa Barrow kamma, Barrow bulu maŋ kuluŋ, a siŋ maŋ kuluŋ, a nte a kalama tili to, a nte a kalama suu to, n lafita ka naa wolu baa le ɲoo to, meŋ be kuwo ɲiŋ kunnanto la, ali si a fahaamu. I be feŋ wo feŋ fo la, hani tooɲaa kiliŋ a nte a kono. Jakuyaa le mu, haasidiyaa le mu, keloo le mu, politikoo le be a kono. Bari kabiriŋ Ala ka duniyaa noonoo Gambia kono, kabiriŋ Ala ka duniyaa noonoo, a ka Gambia bula duniyaa ɲiŋ kono, UDP-nkolu ko, Husseini Dabo, niŋ ite ke mankoo le ti, ite kunkoloo be Gambia daa wo daa, i maŋ ke diŋ ti, i maŋ capable, i maŋ ɲaŋ ke la mansa ti fo Husseini Dabo. Hani niŋ président Barrow wulita jee saayiŋ teŋ, Ala ka kiilaa lawuli haburoo kono, ko a kana ke Gambia la président ti, i si a fo kiilaa ye, ka a fo Ala ye ko n te a ke la, n ko le Husseini Dabo. Donc, kuma wo kuma be wo tiɲaa la, ali be wolu le mee kaŋ teŋ, hani tooɲaa kiliŋ a nte a kono. Bari ka kumoo danje a kana tara tiɲaa, n be dookuu dulaa le saayiŋ teŋ à l'heure actuelle, n be naa la le ɲaato ŋa naa kumoo baa le ɲoo to. Ali niŋ ali baadiŋ maa le Bemba Dramé. Allo, n ba Fatou Sonko. N ba Fatou Sonko. Manding Network baama, Manding diŋolu bee baama. N ba Fatou Sonko, diyaamu i dimmaa ye, a fo a ye ko, a ye ɲiŋ dipitee buŋo soroŋ, a ye dipiteolu bayi. Niŋ a maŋ ɲiŋ dipiteolu bayi, a te jele la de. N ba Fatou Sonko, i diŋo le mu Bakary Bajo Badibu Kerewan. Ɲiŋ dipitewolu, ɲinnu maŋ tara kayiroo kaŋ jaŋ, ɲinnu bee la poosoo le ye. I maŋ a je i bee ye 3000 motoolu taa i ye a muta i buloo kono. N ba Fatou Sonko, a fo i diŋo ye ko, a ye dipitee buŋo soroŋ faŋo, a ye dipitee buŋo faŋo bee dissolve, a ye dipitee buŋo faŋo soroŋ, a ye dipitewolu bee bayi, i jankadiŋolu, motoolu mennu ye a dii i la, aniŋ i la naafuloolu mennu ye a dii i la, aniŋ i la koridaa, a bee muta i bulu. I ye taa, i jankadim-maalu be siiriŋ jaŋ ɲaameŋ, i ye naa muru jee wo ɲaama, i ye taa sii wo ɲaama. A fo a ye, n ba Fatou Sonko, a fo Adama Barrow ye ko, a ye ɲiŋ dipitewolu bayi, a ye koridaalu niŋ motoolu niŋ feŋolu mennu dii i la, a bee muta i bulu, n ba Fatou Sonko. Ɲinnu maŋ tara Adama Barrow ye de, n ba Fatou Sonko. N be ɲiŋ fo la i ye de. N ba Fatou Sonko, Bakaw Kaci Kali. N ka ɲiŋ ne fo i ye. A fo Adama Barrow ye ko, a ye ɲiŋ baatara diŋ jankadi wulumusu diŋolu, a ye i bee bayi. A fo a ye i bee bayi. A ye dipitee buŋ faŋo, dipitee faŋo kana soto ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Gambia kana dipitee soto. A semboo be a bulu, Ate le mu peresidaŋo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ diyaata a be wo le ke la. Ŋa taa dictatorship faŋo to. Haa. Depitewo kana soto ɲiŋ bankoo kaŋ, a dammaa ye tara looriŋ peresidaŋyaa la, meŋ diyaata a ye a ke ɲiŋ bankoo kaŋ. A fo Peresidaŋ Barrow ye a kana ke funtu sinandiŋo ti, a kana ke jii sumaariŋo ti. I ye a je, a la ɲiŋ dewo ɲiŋ, wo le ye a tinna ɲiŋ jankadiŋolu be ɲiŋ maaɲaalu bee la de. A fo a ye depite buŋo soroŋ. A ye ɲiŋ depiteolu bee bayi, depite kana soto Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Peresidaŋo ye soto ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ate le mu peresidaŋo ti, Ala ye a semboo dii a la, Ala ye a kuwo bee dii a la, ate le mu ɲiŋ bankoo peresidaŋo ti, ate le mu feŋo bee ti. A ye depite buŋo soroŋ. Area councilolu ka Peresidaŋ Barrow faasaa meŋ na, depiteolu buka a faasaa wo la. Sako ntolu la Kerewan Area Council jaŋ. Ntolu la ɲiŋ Kerewan Area Council jaŋ, i be Peresidaŋ Barrow faasaa kaŋ ɲaameŋ, fo ɲiŋ depiteolu ka Peresidaŋ Barrow faasaa wo ɲaama le. A fo i ye ko, n ko, n na siiwolu niŋ n na feŋolu, a wolu samba a ye ke depiteolu niŋ feŋolu ti. Haa, area councilolu ye tara looriŋ, i naata i ye i buloo duŋ ɲoo bulu, i ye bankoo dookuu, bari ɲiŋ depiteolu, a ye i la mansakundaa soroŋ. I maŋ a je, fo 2, 3 million motoolu i ye a muta, i be deeriŋ, i ka moolu nakari, moolu be faa la konkoo la. I jankadiŋolu hani kabii, niŋ biiloo naata, i ka a fo ko, wo biiloo ɲiŋ itolu be i la salary le increase la, ntolu maŋ feŋ soto, ntolu fuwaaroolu mennu be siiriŋ jaŋ. Fo i ka ntolu Senegal maakoyi le baŋ, i buka m maakoyi. N ko, ɲiŋ depite buŋo, a ye soroŋ, ɲiŋ suluu buŋo, ɲiŋ wulu buŋo. Depite buŋo nte de, wulu buŋo le mu a ti. Wulu jankadiŋolu la buŋo le mu ɲiŋ depite buŋo ti. Peresidaŋ Barrow, depite buŋo soroŋ. Haa. Area councilolu, wolu be kooma le de, suutoo tili, i niŋ i be dookuwo la. Haa, niŋ a maŋ ke Brikama niŋ KMC ti. Haa, ɲinnu be kooma le de. I niŋ i ye dookuwo ke. 2026, niŋ a ko lip, i faŋo be a je la meŋ be ke la. Nte be daŋ na jaŋ ne, n na kumoo. Baawo i lafita le ɲiŋ musu ɲaakaato taa ye stop. I naata muŋ ne ke? I ye i kaŋ fayi duniyaa kaŋ. Kabiriŋ Yaya Jammeh la mansakundaa sonta ɲiŋ na, i tarata Yaya Jammeh fee wo dulaa to le. Bari Yaya Jammeh nana i prépare jaŋ ne, fo a ye i soroŋ, because i la opposition yaa. I buka a la mansakundaa support. Bari ɲiŋ dinkiraa kiliŋo ka musoolu la ɲaakaato taa ɲiŋ, ka wo stop. Biriŋ itelu la interest mu wo le ti, i niŋ Yaya Jammeh keta kiliŋ ti wo to le. Bari Yaya Jammeh la mansakundaa i nene maŋ lafi wo la. Ok, ɲiŋ Alimami Gibba, meŋ ye ɲiŋ naati, a mu APRC le ti nuŋ, aniŋ Yaya Jammeh. A mu misilimoo le ti. Hani a kiliŋ wuruta a la koridaa bundaa daa la, wo tumoo moolu be bo la a kalama le ko Alimami Gibba mu misilimoo le ti, a be misilimeyaa le faasaa kaŋ, a felenti, a be Fooɲi le, Joolaa le mu, Yaya Jammeh mu Joolaa le ti, a fele a la mansakundaa, a ye a criticize le, hani niŋ a ye a tara ko ate kiliŋ ne funtita, a ye wo ke, Gambiyankoolu be bo la a kalama le. I maŋ a je alimaamoo meŋ nene ye a fo siiɲaa kiliŋ, waati wo waati i ka a la audio kumandi, bari a be wo mansakundaa le support kaŋ. Bari maaɲaa meŋ be keriŋ bii Adama Barrow kaŋ, aniŋ a la dipiteolu, aniŋ a la mansakundaa ɲiŋ kuwo to, moo wo maaɲaa ke nuŋ wo tumoo, aduŋ misilimoolu le mu n ti. N ko n be n na sunnoo lem, n be n na misilimeyaa ɲiŋ, n be wo le kankalayaa kaŋ. Wo le ye a tinnandi n ko Gambiyankoolu, ali ŋa n hakkiloo tu ɲiŋ biloo to baake, a kana n dundi ɲoo to, ka n jutundi ɲoo la, ka n na ɲaatonka kendoolu kelendi ɲiŋ kuwo la, mennu be i denkaŋ misilimeyaa la, mennu be i denkaŋ i la ɲantoo la karoo la, a bee, niŋ i ye a bee je, i bee ye siin soto jee le, i bee ye junuboo soto ɲiŋ kuwo kono, i bee ye elloo soto ɲiŋ kuwo kono le. Ntelu Gambiyankoolu, ntelu le ɲanta n hakkiloo tu la. Ŋa mennu tambindi ɲaato, dipiteolu, niŋ i d'accordta meŋ ti, ŋa soŋ wo la. Niŋ kiiti meŋ be jee, a kiitoo be itelu le bulu, baawo ŋa itelu le bula dookuwo la. Niŋ i ye tonka kunna junuboo le bi jee, itelu le be a junuboo taa la. Ntelu maŋ duŋ kuu la. Ala be n understand na wo to le. Bari n kana n na ɲaatonkoo kele ɲiŋ na, ite mu n na dipiteolu ti, niŋ i ye ɲiŋ ke n be ɲiŋ ne ke la i la, ite le mu n na mansakewo ti, niŋ i ye ɲiŋ ke n be ɲiŋ ne ke la i la. Niŋ moo maŋ de ɲiŋ kuwo taarikoo loŋ, i naata a je kuwo meŋ be ke kaŋ ɲiŋ dulaa to, i fanaŋ mu misilimoo le ti, walla good Christianoo le ti, i ye i miira kende kende, i be a loŋ na ɲiŋ kuwo kono, politikoo be jee, politiki jawu baa, naafikiyaa be jee, naafikiyaa jawu baa. Ɲiŋ ne ye a tinna ntelu ko n batu ŋa funti tuma doo, n na kumoo si diyaa doo ye, n na kumoo te diyaa la doo ye. A si doo maa, a te doo maa la. Bari ɲiŋ ne mu the hard fact, niŋ meŋ be a bee fo la, ɲiŋ ne mu hard fact. Yaya Jammeh biriŋ i ye a bondi mansayaa la, a be kamfaariŋ. A la dipitewo le mu ɲiŋ dondi. Ate le ye a dundi. Bari a ye a loŋ ne ko koleyaa kuwo meŋ be ɲiŋ kuwo kono, bii niŋ i ko a bondi, wo le be diyaa la moo doolu ye. Bari a te tontoŋ ne ke jee, a ye diyaakuyaa ke jee. Saayiŋ baawo diyaakuyaa te keriŋ, a ye a la dipitewo bula, a ko a la dipitewo ye taa, ali ye taa Saŋara bondi. Niŋ ali ye a Saŋara bondi, niŋ Adama Barrow la dipiteolu balanta, moolu be bo la i kooma le. I be bo la mansakundaa kooma la, mansakundaa be tiɲaa la ɲiŋ ne kono. Bari ate ye a dundi tumoo meŋ, Almaami Jiba, Almaami Jiba tanoo, i bee be APRC le wo tumoo. Doolu fanaŋ be wuuri kaŋ saayiŋ, i bee be APRC le. Doolu mu almaamoo le ti APRC kono. Bari maaɲaa meŋ be keriŋ bii, wo maaɲaa maŋ ke de. Wo maaɲaa maŋ ke. Moolu be loo la mimbaroolu to fo i ka taabuloolu konkoŋ. Islamic conference olu be kuma la. Activities olu fanaŋ bi taa la televisionoo to, wolu fanaŋ be taabuloo konkoŋ na. Because Adama Barrow ye democracy le naati. Taraŋ fambuloo be keriŋ. Ɲiŋ taraŋ fambuloo, ali ŋa n hakkiloo to, biriŋ diinoo la karoo loŋ baŋ, fo aluwaa la karoo loŋ. Gambiyankoolu ɲanta i hakkiloo tu la baake. Noo to niŋ Ala ye i dankuŋ na luŋ meŋ, a ye n bee busaŋ na busoo la, n be society je la jaŋ, society meŋ ye a loŋ ko a be ke la samaa fuu le ti. Woto, n be meŋ fo la bankoo diŋolu ye, ali ŋa hakkiloo tu ɲiŋ biloo to. Ntelu si daŋ ali ye wo le to, hakkili tantaŋ kuŋ ne ka lenjoŋo fara. Bankoo moo doolu bi jee, i ye a tu jee le, i buka moo muta a la. Moo fanaŋ buka moo report a la. A meŋ niŋ duniyaa la kuwolu tiɲaa, a meŋ niŋ kafu la kuu tiɲaa. I be kodoo soto la duniyaa bulu, i be i la bankoolu dookuu la. Bari Gambiyankoolu ye kuwo kundiŋ ke coocoo ti, i buka a ke kacaa ti, i buka ɲoo lamoyi, i ka a ke ɲoo jawuyaa ti. Niŋ diinoo la karoo lemu, doo ye ke jahannabankoo ti, doo ye ke kaafiroo ti. Niŋ aadoo lemu, doo ye ke feŋ lombaloo ti. Niŋ a tara demokarasii lemu, doo ye a je ko i maŋ demokarasii faasaa. Ɲiŋ ne be ɲiŋ kuwo kono. Ali ŋa n hakkiloo tu n na dipiteolu to, NPP-nkoolu, ŋa n hakkiloo tu n na mansakundaa kendoo to meŋ be n kunna. Niŋ kuu naata i kaŋ, a keta ŋa taŋ kuwo ti, ali ŋa i lamoyi, i ye feeroo ke, i ye a kuwo ɲiŋ taamandi, i ɲanta a landi la ɲaameŋ, i ye a landi wo ɲaa. Gambiyankoolu, n naata ka a fo ali ye ko meŋ ni ko nte la mobayiloo filita, nte ko i ye a suuɲaŋ, nte la mobayiloo maŋ fili de, a maŋ joloŋ de. I ye a taa n na baa ko ŋa a yele le, ŋa wo le too bondi jee, ŋa mobayiloo bula jee, n be kuruu saŋo la, i ye a bondi jee. Baara kaaraasoo kono. Bari ite wuloo meŋ ye a loŋ ko be feɲoo finjiŋ na wuloo daa wo daa niŋ, ite wulu feɲemaa, ite ko misilime diŋo le mu ti. I ko i ye nte la mobayiloo, nte ko i ye wo suuɲaŋ, i ye wo suuɲaŋ, UDP la yeloo. Ite wulu feɲemaa m be ite le la de. M maŋ a loŋ jumaa lemu, bari wo wulu feɲemaa meŋ ka feɲoo haw haw. A fo a ye nte maŋ tara UDP ɲiŋ na ko, n taata kodi ɲiŋ ne la. Nte maŋ tara Gambia be kodi ɲiŋ na moo bulu. Nte ka kodoo ɲiniŋ taroo le la. I traveling from 1973 to 2022. 2024. Sanji 15 aniŋ sanji 51 m be taamoo la. Ali ka duniyaa bee ɲininkaa, biriŋ ŋa a naki biriŋ Senegal konkoo bala, ŋa a naki fo Turkey, Greece, ŋa a naki fo Ukraine, Russia, Finland, Sweden, German, Duniyaa karoo bee ŋa a bee le taama. Moo kiliŋ te a buloo tiliŋ na n na. Spain, duniyaa karoo bee la moo kiliŋ ŋananta te a buloo tiliŋ na n na ko a ye tapaleeyaa maaɲaa le ke n na. Bari ali te dahaa la, ali be faa la wuliyaa la, ali bi taa jahannama atolu kunna kuu dinnu. Ite ko baa misilimee, faa misilimee, ko ite wuluuta lonnaa suwo le kono. I ka i daa yele ka wuliyaa fo, puru ka wuliyaa fo mansa ye. Ka mansa niyo sewo. Adama Barrow, Ala le be i niyo sewo na, nte te i niyo sewo na, nte ŋa palaasoo le ɲini ŋa a dii i la. N na yenaa meŋ diyaata n na i ye a ke n na. Adama, luŋ meŋ jalayiri be i muta la, moolu be siiriŋ i be a fo la Adama Barrow fele laariŋ. Adama Barrow fele laariŋ, ko be a fo la, saa kolaata ɲoŋ to n lafita ŋa i tu duniyaa. Because ntelu keebaa ti. Bari luŋ meŋ malaayikoolu be a muta la i be a fo la ko, i ko i ye i dundi kaburoo kono. I ye i dundi kaburoo kono, kaburoo suutoo foloo Amiira Adama. I ye n na kodoo meŋ domo a kaaɲanta. I naatita alikiyaama. I be a tu la mennu bulu, wo le faŋo be a jawuyandi la, i be i baluu la bankoo la feŋo la. I ye i diŋolu meŋ bee ɲika i ye i samba Amerika. I ye i barindiŋolu meŋ samba, i ye n na Kambiya kodoo dii i baariŋ musoo la businessoo. I ye n na Kambiya kodoo tala i la family teema. Ala maa Kambiya, Ala ye kiitiyo ke i naalu teema. Nte Lansonko le ka a fo, a kuyaata meŋ ye, i ye naa n nooma, niŋ i si n faa noo, i ye n faa. Julu jalaali wolu kiraani. Ali ŋa taa. Atolu mennu ye a loŋ ko ali be suuɲaaroo la, ali te tooɲaa fo la mansa ye. Atolu mennu ye a loŋ niŋ i te tooɲaa fo noo la, i daa soroŋ. Caaboo bula i daa la, i ye a soroŋ. Nte maŋ paree ka wuliyaa fo moo ye. Nte ŋa meŋ noo Adama ye, n maŋ lafi a ye a ke n ye faŋ, n maŋ sulaa a la, ŋa a ke Gambia le. Because Ousainou Darboe meŋ i ka a dooyaa teŋ, i ka kumoo bee fo a ye. Ala niŋ wo Ousainou Darboe ye kampeeɲoo ke wo le too la. Bari Adama, sanna tantaŋo le mu, kunuŋ be le, bii be, siniŋ be. Adama, ite bo la i mansayaa la, ko i fanaŋ ye taa sii i ye a fo Gambia. Aduŋ mennu ka a fo ko, ali ŋa Adama, i ye priority le dii le, niŋ i bota mansayaa la. Ala meŋ ye i bo mansayaa la, i kana a fo i ye siimaayaa. Niŋ ite be wo joo taa la, i be a receive la luŋ kiliŋ Gambia. Woto i si a loŋ ko Gambia tumbunta le. Sulawulaŋolu be bori la, biriŋ Banjulu fo Koyina, moo te i maa la. Because i te moo tara la jee, waatoo bankoo le tumbunta. Ite la wo karijoo soto. Sulawulaŋo be bori la biriŋ Koyina fo Kartong, moo te a maa la. Haa. Because moo te tara la Gambia, wo le be a tinna ite be wo sarali receive la. Atolu meŋ ka a fo ko, ali ŋa biiloo dadaa joojoolu ye, aniŋ fenkoolu, ali ka kuma kenseŋo le, ali a bondi ali daa kono. Aduŋ m be a fo la ali ye ɲiŋ Gambia ɲaakaa boyoo meŋ fanaŋ ali ka a fo teŋ. Luŋ wo luŋ Adama Barrow la mansakundaa ka m baa neŋ, i ka m faa neŋ. Bari atolu le ka ali faŋ tiɲaa, ali buka ntolu tiɲaa. Ntolu moo wo moo randiŋ wuluuta Gambia, ŋa a loŋ ne i wuluuta meŋ kono. Ali ka loo ka a fo ko ɲaakaa boyoo ka musoolu le kuuraŋ, a ka a tinna le, ceekuu buka bo la. Fo, atolu ka musu kuwo meŋ ke, ali ka ɲiŋ fo. Ali buka i miira baŋ muŋ ne tambita? Ali ka loo ka a fo ko niŋ i ye musoo samba ɲaakaa to, ceekuwo buka bo a la. Atolu le tiɲaata, atolu le haraamuta. Wallahi liya jim haram. Ada haram. Atolu daa kono. Bari kodoo meŋ ka a tinna ali ka a fo, ali te a soto la, ali bi taa i danku la Ala ma alikiyaama. Ala baraka baake, n naata ka ali kontoŋ, nte le mu Lansonkon Kee ti, m be duwaa la Gambia bee, m be duwaa la n faŋo ye, m be duwaa la n na dimbaalu ye, m be Jontaŋ Jaay kontoŋ na Birikama Daasilaama, aniŋ Masire Saaɲaŋ Birikama Daasilaama, aniŋ Birikama saatewo bee alikaali alimaami, Ɲoomi Lameŋ saatewo bee alikaali alimaami, Kiyantankulaar saatewo alikaali alimaami, saatewo diŋo bee, Kiyaŋ Bankoo, Ɲoom Bankoo, North Bank muumewo, m be dipitewolu kontoŋ na, ali a kata, ali ye tooɲaa fo. Ali a kata n na bankoo, ali ŋa a topatoo. Adama Barrow maŋ lafi niŋ a bota a ye sii Gambia, a te sii la jee de. Adama Barrow, Yaya Jammeh ko de kabii maa ko moom. Ana Yaya Jammeh? Ana Yaya Jammeh? M be ali danda la la, m be diyaamu la ali ye, Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayiroo la. Alamaa n niŋ ali so la saabu ɲimmaa la. Adama Barrow, n ka diyaamu ite le, a te n niŋ moo teema. A be n niŋ ite le teema, ŋa ite le ke palaasoo to. I ko i be meŋ ke la, i maŋ feŋ ke, i maŋ feŋ ke Gambiyanoolu ye, i maŋ a bo n kaŋ. N fele siiriŋ jaŋ. Ali faanaa mala n ye baŋ. Ala. Biriŋ Yaya Jammeh luwaa ɲiŋ duŋ, a ye toŋo ne ke a kunna. Nte Talibou Konjara meŋ felenti. Moo mondiŋ si taa Latrikunda musoolu ɲininkaa, aniŋ Fajikunda musoolu. Baawo ɲiŋ ɲaakaato taa, mennu ka a ke jamaa jamaa n na aadoo to, wo mu numoolu le ti, nte mu numudiŋ foroo le ti. M mama musoo ka ɲiŋ ke le Jabu Damba. M binkiilu ka a ke le. M N baamaa ka a ke le. Kee kundaa, m maamakewo ka a ke le. Nte faŋo meŋ fele n ti, ŋa a kata le, ŋa a niŋ meccoo to, n na aadoo to, n na numuyaa aadoo to, fo ŋa a noo. Seruŋ moo fula ŋa meŋ dundi Daranka, Lamin Daranka. Doo mu n faŋo toomaa ti, doo mu n teerimaa diŋo ti. Ɲiŋ i dundi sendeyaata sat ke laa la. Aduŋ niŋ n keta musoo ti fanaŋ, n be a kata la ŋa a noo, baawo n na aadoo le mu, nte ka tiitari le numuyaa la. Nte ka tiitari le ɲamaalayaa la. So nte la dookuwo le mu ɲiŋ ti, niŋ a tuta jee, a be diyaa la nte ye le, baawo n na aadoo le mu. Yoo, bari kaccaa be daameŋ, lafita meŋ ɲitandi la moolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko naafikiyaa be a kuwo ɲiŋ kono. Politikoo naafikiyaa bi jee, diinoo naafikiyaa bi jee. Aadoo hani n maŋ janfoo to baake. Bari ɲiŋ feŋ fuloo, wo naafikiyaa be siyaariŋ ɲiŋ kuwo kono baake. Mennu be a support kaŋ, aniŋ mennu be a challenge kaŋ. Komi n ka kumoo seneyandi Gambiyankoolu ma, parce que niŋ i baloo faata kumoo ye, kumoo ka tara sekkiriŋ ne, moolu buka a fahaamu. Bari pour moolu ye ɲiŋ kuwo fahaamu, wo le mu naafikiyaa be a kuwo ɲiŋ kono. Bii, mennu be balandiŋ ɲiŋ kuwo la, i be Yaya Jammeh support kaŋ ne nuŋ. Yaya Jammeh ye ɲiŋ londi, a ye ɲiŋ luwaa dundi, a ye moolu soroŋ a la jaŋ, moo saba fo doolu bota ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kiliŋ doo, Latrikunda Saabiji musoolu. Musu keebaa doo be jee, a ye dindiŋo dundi, musoo le mu, a ye a dundi ɲaakaa to. Dindiŋo taata fo lookuŋ, i ye a kuu, yeloo teeta a ye, a ye balakandoo soto, i ye a murundi a kaŋ koteke. A ye dadaaroo ke a la koteke, a ko i ye ali a samba, i taata koteke, yeloo teeta a la koteke, a siirata, i ye a samba Faaji Kunda lopitaanoo to, dindiŋo faata jee le. I ko a ye meŋ kuntu a bala, a siyaata le. Noosoo ɲiŋ maŋ a buloo maa dindiŋo ɲiŋ na, a ye polisoolu kumandi, polisoolu naata, biriŋ a ye ɲininkaaroo ke ko musu keebaa ɲiŋ ne ye dindiŋo ɲiŋ dundi. I ye musu keebaa ɲiŋ samba, i ye a samba Mile 2. A ye lookuŋ ke jee. Fo a be naa duŋ kaŋ a la lookuŋ fulanjaŋo kono, nte Taaliboo Konjira le ye musoolu ɲaatonkayaa, ka safeeroo ke musu 100, musu 80, ko i ye ɲiŋ musu keebaa, i ye yamfa a ma, a dalita ɲiŋ ke la le, ɲiŋ nene maŋ ke a bulu, i ye yamfa a ma. Président Yaya Jammeh ye yamfa a ma. Ŋa a samba alimaamoo ye, meŋ mu Yaya Jammeh la alimaamoo ti. A sutiyaata Yaya Jammeh la. A ka Yaya Jammeh yaamari. Wo le ye ɲiŋ leetaroo samba, a ye a samba présidentoo ye, ŋa a samba a ye jumoo, sibiti, dimaasi, teneŋ, talaata luŋ, araba luŋ, i ye musu keebaa bula. Wo alimaamoo, biriŋ ŋa ɲiŋ leetaroo samba a ye, a ye meŋ fo n ye, ɲiŋ ne faŋo mu kuu ti, ali ɲanta a ke la ɲaameŋ, wo le mu ka mansakewo ka a daani, i ka mansa daani le, i buka mansa forcer. Wo alimaamoo bii, n ka a je, a be moolu ɲaato, Allahu akbar be kuma la, a be wuuri la, kawandoolu be ke kaŋ dulaalu to taariŋ, a be mansa kajafi la, a be dipiteolu kajafi la ɲiŋ kuwo la. Wolu le duŋ mu ɲaatonkoolu ti. Wo le ye a tinna n ko naafikiyaa be a kono. Mennu ka dipiteolu kumandi saayiŋ, niŋ ali sonta ɲiŋ na, n te karitewo fayi la ali ye, n te karitewo fayi la présidentoo ye. I be nuŋ APRC le, nte bi jee, moo doo fanaŋ bi jee. I la dipiteolu bi jee, wolu le ye ɲiŋ luwaalu duŋ. I niŋ wo dipiteolu, i bee kuu kiliŋ. I maŋ a fo wo dipiteolu ye ko ali kana soŋ ɲiŋ na, n te karite fayi la ali ye, n te karitewo fayi la Yaya Jammeh ye. I ye karitewo fayi Yaya Jammeh le fo a boyita. Mennu fanaŋ be a advocate kaŋ bii, musu kundaa, i maŋ lafi Yaya Jammeh la mansakundaa la wo tumoo. Bari baawo itelu lafita le ɲiŋ musu ɲaakaato taa ye stop. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Junkuŋ Touré Forum, m be moo bee kontoŋ na, m be nomba foloo fo nomba labaŋ. Ntelu la diyaamoo te jamfa la de. Bari ntelu de, ɲiŋ diyaamoo meŋ be ke ko Yusuf, dipiteelu la biiloo ɲiŋ paasoo, a beteyaata le. A beteyaata le. N ko, ntelu bee mu Gambiya diŋ le ti, m bee be Gambiya jaŋ ne. Niŋ Yaya Jammeh, a maŋ luwaa doolu ke noo, a maŋ kuu doolu ke noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo ali maŋ a loŋ ko Yaya Jammeh faŋ jaatoo le ye misilimeyaa kanu. Niŋ wo nte Islamic Council ye Yaya Jammeh le fili. Fo Islamic Council le maŋ funti, i ko Yaya ye si moo konontoo faa. Islamic Council, i ko itelu bika mansa soosoo. Woto niŋ mansa ka meŋ fo, i te i dee la moolu kunna baŋ? Mansa ko a ye bo, a ye bo. Semboo be mansa, mansa ye wo le fo, a ye bo. Fo Islamic Council le taa mu Gambia ti? Gambia diŋ bee le taa mu Gambia ti. Bari wo tumoo ke ka a fo ntelu ye ko, 2 years to na maa manta jaŋ. Islamic Council maŋ funti ka bankoo yaayi, ko banku diŋolu be ka, ko i be fitina wulindoo le la. Niŋ banku diŋolu wulita jaŋ, ke be i la right bayi la, Islamic Council le ka wuli jaŋ ka a fo ko fitinoo. Saayiŋ Islamic Council lafita fitinoo le wuli la moolu la bankoo kaŋ. Islamic Council ye moolu dahandi. Bari Islamic Council ko i bika president soosoo. Woto niŋ president ŋa wo meŋ fo, Islamic Council be balaŋ na muŋ na? Musoolu la ɲaaga taxoo a be bo la le. A be bo la le, Islamic Council, itelu le ye ɲiŋ bankoo tiɲaa, a be bo la le. Il faut itelu le loota jaŋ ko, itelu ka mansa le faasaa, mansa meŋ naata itelu ka wo le faasaa, itelu bika tooɲaa fo mansa ye. Bii i si i fanaŋ ke le, i kana kimaamana moolu kunna jaŋ. Ɲiŋ sunna taxoo buusi la, president ko a ye bo, a ye bo. Nte ka député support le bii 100% wo kuwo la. Komi nte maŋ député support daameŋ na, wo le mu biiloo ti, looyaalu la biiloo, aniŋ itelu fannu la joo. Mais i lafita a la faa la, nte maŋ i support wo la. Bari ɲiŋ biiloo a ye paasi, a diyaata n ye. Fo Islamic Council le taa mu Gambia? Fo ate maŋ a loŋ niŋ i ye a je Gambia kanata, Ala ye a loŋ ko diinoo be diyaariŋ Yaya Jammeh. Fo Yaya Jammeh toora jaŋ, diinu Nasiru. Diinu Nasiru, wo bee fota Yaya Jammeh ma jaŋ. Islamic State Gambia, wo bee fota jaŋ ne. Wo bee fota jaŋ ne. I ko, biriŋ i naata ko ɲiŋ mansakundaa ye wo Lelen, Nane Dramé ɲoolu, Nano Haidara ɲoolu la kafoo ɲe, Imam Baba Dramé be kafoo meŋ kono, ko i ye a buru, ko itelu maŋ diina koteŋ suutee jaŋ. Bii wolu si naa muŋ fo moolu ye? Hey, Gambia diŋ, ali kunkaŋ ali faŋ na. Islamic Council kana kimaamana bankoo kaŋ. Islamic Council ko i bika mansa soosoo. Mansa ko meŋ ŋa ke, saayiŋ itelu be balaŋ na wo la. I kana n nene. Islamic Council le ye ɲiŋ bankoo tiɲaa. Bari ite ko i be moo meŋ soosoo, i naa kuma i ka a fo ko i be funti la, haa, diinoo ye ɲiŋ ne fo, diinoo. Miŋ to diina, diina ye fasi moolu kunna jee la wayi. Fo diinoo commencéta Gambia bii le? Fo waatoo meŋ Islamic Council be Yaya muta la, alimaamoolu muta la, fo diinoo ye wo le fo? Diinoo ye ɲiŋ ne fo.